Ставрополехь полицин белхахо веар Нохчийчоьнца доьзна. Инцидент хилира товбеца беттан 23-чу буса. ТӀекӀалдинчу цӀийнан гергахь машенаш дӀахӀитточу меттигехь вийра Ставрополь-мехкан чоьхьарчу гӀуллакхийн урхаллан полицин майор Абовян Руслан. И вер дӀаяздинера гонах хуьлучун терго ечу камераша. Видеон тӀехь гуш ма-хиллара, Абовян хьалха хиъначу машенна тӀеоьду Ӏаьржа хӀуманаш тоьхна стаг. Цо корехула тапча туху цунна. Цул тӀаьхьа полисхо хьалагӀатта гӀоьртича, улло тӀе а воьдий, тапча етта тӀелатар дина цо. Низамаш лардечу органаша кхайкхира «Перехват» олу план. Кхин цхьа сахьт даьлча, стаг вийнарг тӀехь къайлаваьлла машен схьакарийра Ставрополин гӀалин 100 километр генахь. Къайлавала гӀоьртина тӀелеттарг эххар а лецира. И хиллера 25 шо долу Симбаргиев ИбрахӀим. Цуьнга хӀинцале бехк кховдийна стаг верца доьзна. Талламан комитето дуьххьара дуьйна хаам бинера, стаг вийча дакъалаьцнарг ши стаг ву аьлла, шолгӀаниг федералан лехамашка велла ву. Дийцарехь, и ву Нохчийчуьра 44 шо долу Киниев Заурбек. Зулам дарехь цо лелийнарг къастош ду. Цхьана версица догӀуш, Ставрополан полицин майор вийна бекхам беш. «База» телеграм-канало бинчу хаамца, ялх шо хьалха Абовян дакъалаьцна хилла Нохчийчохь меттигера вахархо Дадаев Джамбулат лоцуш. Полисхоша вийра Дадаев герз а диттина. Нохчийчуьрчу Ӏедалшна а ца хоуьйтуш операци дӀаяьхьнарш бара Ставрополера баьхкина ницкъахой. Хиллачо оьгӀазвахийтинера республикан куьйгалхо Кадыров Рамзан. Дадаев лаца баьхкина полисхошна герз деттаза бевлира нохчийн ницкъаллин структурийн белхахой. Карарчу хенахь Оьрсийчоьнан низамаш лардечу органаша цхьа а комментари ца йина Абовян бекхам беш вийна бохучунна. Соьлжа-ГӀалахь тергал а ца деш дитина Ставрополера полисхо вуьйш дакъалаьцнарг Нохчийчуьра хила тарло бохург.